ورتل القرآن ترتيلا ورتل القرآن ترتيلا ورتل القرآن ترتيلا. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين. أما بعد. خشک برایت خوشتوی، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمد بردوام الجل شرح كتاب التجويد المصور يا فضيلة الشيخ الدكتور أيمن رشدي سويد حفظه الله. جارتوي بتوفيق رب العالمين الجلما جل وعلا ما أحكام النون الساكنة خلاص كربون ولله الحمد. هشتام يلسر أحكامت ميمونونا بشتهنج الدفدا موضوع كديت جلا جلا كجرنجا غاية في الأهمية، ألا وهو بحث أزمنة الغنن. غنى نأوى أم كيف خود دريشكين نأوى إنما دريشكرنت ود وبرينا درجة بوهين، يا هي غنى إظهار، يا هي يا إدغام، يا هي يا إخفاء، همي وكي يكنينن هرك زمن خوي هي دنوك بمائت. اش كتاب خو أم يتجهشتنا صفحة 307. أزمنة الغنن دريشكرنت غنى. لأزمنة الغنن 4 مراتب. علماء ما خودشوان راضی بیت درشکرنت غنت کنه 4 مرتبه، هر وکی سرشاشه دیار درشکرنا غنه 4 مرتبه ید بوداناین. اوج اوانه یا ایکه اکمل ما تکون، یا دوه کامله، یا سه ناقصه، یا چاره انقص ما تکون. آن هنچم و ریکادیجی بخوش برکن بیجن کامله و اکمل و ناقصه و انقص. سحکنه تدرج لونوی اجبلی کو جان یک دته اوی شول خوی هی. سحکنه انقص کسکه و بیه، ناقصه پیچک طاری تره، کامله طاری تره، اکمل شخرا طاری تره، يعني معنى هندي أو طاري تر غناوي درشتره. إذا يعني حتى اف تدرجت لونوي جداهات يكرن ياش قستانين وظيفة خوي هي. متى يكون الغنة أكمل ما تكون؟ كنجي غنة بتا ياش خرا درشتر. طبعا وقت امد بيجين ياش خرا درشتر معناه اونينا هندي تدفيد دريش كي نخير دريش كرناوي وبريا زمن بو هي نكاد بيجيت. صفحة 308. درجة ايكي تكون الغنة أكمل ما تكون غنة بتياش هميا درشتر أو جيكانجي في النون والميم المشددتين والمدغمتين. اتنون ميمت مشدد دا أو اتكشدل سر، هر وصا نون ميمت إدغام أو اتكدبنا إدغام. نحو وكيفان نمونا ولكن الله سلم. سحكنا نون بصوريا إشارة كريا في قوله تعالى ولكن، أو نشاناوي چنديا غناوي أكمل ما تكون يعني أطول ما تكون دي إيتا دريش كرن. وهكامل سراوس دي انجي دي بيجين ولكن هر غناوي تميني وكي خود دريش. مثال دوي في اليم ولا تخافي. وهكامل سراوس ديين في اليم. راوستيان چ تأثير خوناكت وصل وقفت و هندي ايكن غناوي بأكمل ما تكون يعني برانجك تمام تمام دي ايتا دريش كرن. أفيد بورين مثال بون بونون ميمت مشدد ويت مدغم وكي فمن يعمل هروصا ما لهم من الله. أو غنة وانجداب أكمل ما تكون أطول ما تكون دي ايتا دريش كرن. إذن يشخرا درشتر و تمامتر أفبو درجة إيكش غنة أكمل ما تكون. پشتینگ دیف دا درجة دويتت يا بيچك شوي كرتر أوجي أن تكون الغنة كاملة. كاملة كشكا في النون والميم المخفاتين أو غنات نون ميمت إخفاء دايا. نحو وكيفان مثالا الإنسان. أفا غنى نون إخفاء زمنوي بيچك تشتكي كم كرترش يا أكمل. أم بورك. Eve jî qelb e û qelb jî her bi hesaba îxfayê ye çinkî her mîm û ba in, gunna wê bi rengekê timam dê ête dirêjkirin, dereca gunna wê jî dibîte kamîleh. Termîhim bihicareh. Eve jî îxfaa mîmê ye, her ew jî nefsil miqyas, nefsil miqdar dê ête dirêjkirin. Berî em biçîne ya sêyê ya di cihê xwe de ye li vêrê em muqaranekê bikeyn li navbeyna kamîle û ekmel da ferqiya wan bo me diyar bît. Meselen me ya hey innel însane, inne nûn muşeddede însane îxfaa nûnê ye. Dibêjîn innel însane yanî inne pîçek tiştekê kêm dirêjtir e ji însane. Ferqiyeka gelek kêm e li navbeyna wan belê ferqiya hey. Eve bû merteba duwê. Îzen ekmel fî nnûn wel mîm el-muşeddedeteyn wel-mudgameteyn, kamileh fî nnûn wel mîm el-muxfateyn. Sefhe 309. المرتبة الثالثة وتكون الغنة ناقصة يعني قصيرة معنى ناقصة يعني قصيرة في النون والميم الساكنتين المظهرتين. Ya sê gunna wê ya kêm e yanî kurt dê te xwendin ew jî kengî it nûn û mîmê sakinê di îzharê de. لما قلنا الساكنتين خرج المتحركتين لما قلنا المظهرتين خرج المدغمة والمخفاة والمقلوبة. تمام؟ لا بد من هذين القيدين الظهور والسكون. Divêtin ev her du şerte tê de hebin, nûn û mîm it sakin bin û yê di îzharê bin. Nehw, el-emthile wekî. Semî'un alîm. Semî'un tenwîna wê herwasa mîma dumahiyê ji kelîmet alîm gunneka kêm ya di wan de hey bes zemenê wê kurt e. En'amte. النون الساكنة والميم الساكنة في كلمة أنعمت û li gel mîma dumahiyê ji kelîmet aleyhim divêtin zemenê her sêya hindiyek bêne xwendin. Lewa lewnê wan jî wekî êk e çinkî ew gunna di wan de ya naqisa. En, am, he. Gunneka basît ya li gel hey. Her ewa zemenê beynî ye. Her ewa sifetê beynî ye wekî di sifeta de me xwendî. Heke ji nahiya sifeta ve em çînê dibîte sifetê beynî. Heke em ji nahiya gunnê ve bêjîn dibîte gunna naqisa. Mîsala dîv de hum fîha. Sehkê gunna li gel hey bes em dirêj nakeyn, em ji heddê wê nabûrînîn. Heke neku gunna li gel nîne ya li gel hey bes bi kurtî dirêj nabît. Hum fî. Zemenê wê hinde ne zêdetir. Lewa bû te'rîfa îzharê me got, هو إخراج كل حرف من مخرجه من غير زيادة في الغنة. Me negot min xeyrî gunne her wekî çawa hindekî dinikeve dibêjin. Ew ê ku divên kitêbê tecwîdê te'lîf bikin û çê bikin te'bîratê wan ne deqîq in. Çinkî heke me got min xeyrî gunne ev e me'naha min xeyrî gunne nihaiyen û ew bi xwe gunneya li gel hey bes nayête dirêjkirin. Îzen ev e bû dereca sêyê ji gunnê ulema navê wê dikene gunne naqisa. المرتبة الرابعة والأخيرة مرتبة چارê û ya dîmahiyê ji مراتب الغنة وهي أن تكون الغنة أنقص ما تكون يعني أقصر ما تكون غنة dibîte ya ji hemiya kêmtir û kurttir ew jî kîşke في النون والميم المتحركتين ewa di nûn û mîmê متحرك da متحركة بأي حركة نا نو ني ما مو مي. Van her şeş denga zemenê wan hindî êkin û gunneka gelek kêm her li gel hey. Nûn û mîm çi cara ji gunnê xilas nabin. Gunne sifetekê zatiyet wan da daimen yê li gel heger ew bi çi reng bin. Nehw قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين. Ev ayeta pîroz her çar enwaê gunnê subhanallah yê tê de hatin. Û bi taybet in kuntum mu'minîn de sehkeynê in kun ev her di nûne yê îxfaê ne zemenê her duwa hindî êke dereca gunna wan kamîl e. Tum ev mîma îdgamê ew li navbeyna in kuntum û mu'minîn de ya muşeddede yanî zemenê gunna wê dibîte ekmel ma tekûn. Mîm pîçek dirêjtir e ji her di nûna guhê xwe bidenê. In kuntum mu'minîn. Ferqiya hey heke hîn mulahaza bikin. Beynema ew nûna dumahiyê ya sakin ji kelîmet mu'minîn zemenê gunna wê naqis a. Emma mu'mînî, mu'mînî. Evan mîm û nûnêt muteherrîk û wan hemî nûn û mîmêt muteherrîk ew ê bi sorî çêkirîn di vê ayetê de el-gunnetu fîha eqsar we enqas ma tekûn. Gunne hera li gel hey belê gunneka kurt û bi lez. Bi delîl heke em difna xwe bigirîn û bixînîn meselen we nemariqu mesfûfeh dibînî bes bi tinêt nûn û mîma de deng dê qet'e bît. Îden nûn û mîmêt muşedded û yêt îdgamê gunna wan pîçek dirêjtir e ji nûn û mîmêt îxfaê. Nûn û mîmêt îxfaê gunna wan pîçek dirêjtir e ji nûn û mîmêt sakinêt îzharê. Nûn û mîmêt îzharê yêt sakin gunna wan pîçek dirêjtir e ji nûn û mîmêt muteherrîk. Gelek ulemayêt me behsê Ezmînetul Gunen yê kirî, ji wana Şêxilîslam Zekerîya di şerha Muqeddîmel Cezerîye de evê çendê behs diket. Piştî hingê me ya may tenbîhek. Safhe 310, Tenbîh, يبقى التناسب بين أزمنة الغنن متحققا مهما كانت سرعة القراءة من تحقيق أو تدوير أو حدر. هذا الميزان لأزمنة الغنن ميزان مرن. ما معنى مرن؟ يعني الدف درجة لذاتية خاندنية سواء كانت القراءة سريعة أو بطيئة أو متوسطة. Ev wekî êkî ye an jî bêjin ev hindî êkî ye bo ezmînet el-gunen li dîv dereca lezatiya xwandinê dimînîtin. Li dîv lezatiya wê ew jî serî dibît û betî dibît kanê dereca xwandinê kîşk e, kanê tehqîq e an tedwîr e an hedr e. تقدم تعريف سرعات المذكورة للتلاوة. Her sê lezatiyê dixwandinê terîfa wan ya li gel me borî me ya behskirî li laperê 52. Çunkî xwandin, xwandina Qur'anê li ser tiştekî ya avakiriye dibêjinê et-tenasub. ما معنى التناسب؟ يعني هەمی ئەحکام جارێکی سەریع دبن و بەتی دبن li dîv şêweyê xwandinê. Yani naçê bit hindek ehkam serî hindek batî bêne xwandin. Ne divêtin hemî wekî êk bît. Berî 56 saleke teqrîben li wahidû da gelek nivîserê tecwîdê ev çendet kitêbê xwe da got û di nav xelkî jî da berbelav bû gelek hate gotin ku gunnê dê du hereka deynê. Yani ez nizanim ewana ev axiftina ji kî ve înaye. Ewelen di kitêbê kevin da ev çende nehatiye ebeden. Ulemayê me yê berê yê wekî Îmamê Cezerî Xwedê ji wan razî bît kesekê we negotiye. ثاني شيء اف آخفت نوان أن الغنة بمقدار حركتين نا دقيقة بوچی؟ چونکی هوسا اوان فرقی نکر الناف بین نون و میمت مشدد و یت مدغم و الناف بین نون و میمت اخفاء و ابخو فرقیا هی. چت بیش بر هندê wan we got bît da mesele bête nêzîkkirin bo têgihiştinê. An jî hindek seydawet bêjin min bab sihûle bo pisanehîkirin. Ewan ya viyay pitir mesele bête pisanehîkirin bo talaba. Bes ew bixwe heke tu bê û sehkeyê gunne çi nûn û mîmê şedde bin an yêt îxfaê bin zemenê gunna wan dirêjtir e ji du hereka. Yani ewa minel cinneti wen-nas. Erê ma hindî wê ye ewa tu dibêjî qa bersiv nexêr ma ya diyar e gunne dirêjtir e. Ev e ev pisyara bi wan ew ê dibêjin gunnê dê du hereka deynê. Bila guhê xwe bidenê û bila paşî ew bi xwe hukmî li ser bikin. مثلا ما يا هي قال إنما قال مد الطبيعية دو حركة إنما أو دبيجن غنجي دو حركة قالك باشا كذا بخينين با قال إنما هر دو هندي إيكن نه شکتدانی نون پتر بو. باشه پا هکه اول دو حرکه بیت و یا دیجی هر دو حرکه بیت پا اول ویر ایکش ایکه زیده لی هات. يعني چاوا دي چه بيت دو حركة دو حركة دريشتر لي بيت إذا يعني معنى أف آخفنا نا درسته التجويد همية دا حركات بس بمدات تن و نزيدتر هر وكي پاشي دي بوما اما كو غنه دي دو حركة دينه أفانينا غنه نائت قياس كرم بحركاتا وإنما أو ميزانا ديا بو هي أو برين كما گوتي و جاركا دي بكرتي بو بير إنان دي بيروالي إني نفا. El-gunne leha arba'u meratib leha arba'u atwal, çar dirêjkirin yêd bû heyn. Ekmel ma tekûn, kamileh, naqiseh, enqas ma tekûn. بعبارة أخرى كاملة وأكمل وناقصة وأنقص. تكون الغنة أكمل ما تكون يعني أطول ما تكون في النون والميم المشددتين والمدغمتين. تكون الغنة كاملة في النون والميم المخفاتين. تكون الغنة ناقصة في النون والميم الساكنتين المظهرتين. تكون الغنة أنقص ما تكون يعني أقصر ما تكون في النون والميم المتحركتين. هذا هو مبحث أزمنة الغنن. Li vêrê nîva êkê ji kitêbê bi dîmahîk têt, em sipasiya Rebbil Alemîn dikeyn celle we ala ku tewfîqa me dayî em şiyayn mucelledê êkê bi dîmahîk bînîn, her çende vê gavê nemaye du cuz'i hemiya bûye êk kitêb. Bes ew li ber destê me du mucelled e. Dersa bêt heke Xwedê hez ket destpêka mucelledê duwê behsê me daye. Dua ji Rebbil Alemîn dikeyn celle we ala, Rebbil Alemîn tewfîqa me bidet bo şilovekirina hemî kitêbê. Dua ji Rebbil Alemîn dikeyn Rebbil Alemîn bikete cihê mifay bo xelkekî û bibîte merci'ek bo hemiya Allahûmme amîn amîn welhemdulîllahî Rebbil Alemîn wesselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuh.